Lann alaouret o tiflukañ e vleunioù melen. Met arabat mont re dost, pikañ a ra. War wenodenn ribl ar stêr emañ ar spern-gwenn en he c'haerañ. A-benn nebeut e tiwano ar bokedoù laezh war ar c'hleuz. Astenn a ra an deiz ha da c'houel Pantekost emañ ar brulu o vont da glozañ mare an nevezamzer evit digeriñ dor an hañv. Dibenn miz Meurzh, pegen yen! Barradoù glav spontus. Ha koulskoude, hiraat a ra an deiz, bokedoù laezh war ar c'hleuz, roz-kamm a vez kavet er c'hoajoù. Miz Ebrel. Gwenn-kann bleunioù ar wezenn-ber el liorzh. Al liorzherien a labour tenn, palañ, hadañ, fourrañ, fonnus e vo al legumaj. Miz Mae. Deuet al louzaouennañ e poent, al louzaouennañ zo ur bugel. Tarzhañ a ra an natur e pep lec'h, hir ar peuriñ, bleunioù a bep seurt forzh pelec'h. A-benn nebeut e vo poent ar foenn hag an eost, erru an hañv. Melen ar rozenn-garm war ar riñvi glas. Gwenn an treuser e-touez ar bleunioù a ra un daolenn livioù brizhet. Ur wezh vat gantañ pebezh plijadur bale e-barzh ar c'hoajoù deuit ganeomp bennak. An eil linenn gwenn an treuser petra an Treuser ar personaj. Ar personaj. Treuzer. Treuzer. Plijadur an nevez-amzer. Ur blijadur eo hadañ piz bihan ha gwelet anezho o tiwanañ pa ne vezont ket drebet gant ul logodenn vorzh pe ul labous bennak. Ur blijadur eo gwelet al leton o kreskiñ betek re pa ne vez ket amzer da droc'hañ anezhañ. Ur blijadur eo gwelet ar bleunioù roz o vont da zigeriñ pa ne vezont ket drebet gant ar yourc'hed. Setu plijadurioù a zo plijadurioù setu plijadurioù a zo ret poaniañ ganto met plijadur memestra. Ha du-mañ ez eus yourc'hed er c'hoajoù hag e teuont d'ober ober tro al liorzh er wech bennak hag e trebont tout ar roz met a-raok ma vezint digoret. Setu e trebont brav. An amzer nevez zo deuet Plijout a ra din pourbenn welet an natur tro-dro, bleuenn pokoù-laezh, bleuenn balan ha lann, pourbenn bord an aod, santout an aer fresk, an avel en va blev, echu gant an dienien, tommoc'h an amzer. Klevet a ran al lapousad o kanañ, an dud laouen da laouen da guitaat ar goañv. Ha dont a raio er bloaz-mañ an nevez-amzer. Kriz eo bet ar goañv, gant e gorvetennoù, gant e varradoù glav hep ehan. Ken ma eo bet freuzet an aochoù un tamm e pep lec'h amañ e Breizh. Evel al laboused n'on ket evit krediñ ne zeufe ket en-dro ar c'houlz-amzer-se emaon o c'hedal bemdez. Ar bokejoù laezh ha roz-kamm zo prest da zispakañ o bleunioù. Kit da lakaat ho fri er-maez hag e welit ma n'eo ket gwir pezh emaon o lâr deoc'h. An nevezamzer, an amzer o reneveziñ. Ar bed a-bezh o tihuniñ goude kopradur ar goañv. An heol o parañ en oabl glas, an dervezhennoù oc'h hiraat, al laboused o sevel o neizhi, ar plantoù o tiwan, ha na pegen eürus ni e-kreiz ar ganedigezh-se da gontañ ha da vevañ un nevezañ ouzhpenn.